Herkese merhabalar. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şu siyah turpla öksürüğe birebir bir ilaç yapacağız birlikte. İki malzememiz var. Siyah turp ve bal. Şimdi şunun başını alıyorum. Altına delik açacağız ama onun öncesinde içini oymamız lazım. Neyle oyacağımı bilmiyorum ama şöyle deneyeceğim. Kaşıkla olmaz. Çok sert çünkü. Güzelce deliyoruz. Mutlaka bilenleriniz vardır ama ben bir kere gerçekten annem yapmıştı ve Asya'yı içirmiştim. Gerçekten öksürüğünü kesmişti ya da yani tesadüf mü bilmiyorum ama bir gecede kesmişti hatta. Asya yine çok öksürüyor. Bence tamamdır. Şu kalın yerden birazcık daha alalım. Yani bir doğal bir şurup yapacağız. Öksürük şurubu. Şimdi şu dibinden delik açacağım. Şöyle bıçağı soktum. Buradan çıkarttım. Şöyle bir tane daha. Yani balın oradan süzülmesi gerek. Tamam. Şöyle bıçakla böyle delikler açtım. 3-4 tane. Neye koyalım? Bir çay bardağı olur. Şuna. Heh. Şimdi içine balını koyacağız. Birazcık daha koyayım. Aa yok, sığmaz. Pardon. Tamam. Bunun yarına kadar bir gün boyunca bekleyecek. Kapağını kapatıyoruz. Ve buradan süzülmesini bekleyeceğiz. Buradan yavaş yavaş süzülecek, buna dolacak ve o çok güzel doğal bir öksürük şurubu olacak. Haydi bakalım. Sonra süzülünce görüşeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle ağzına kadar doluydu bal. Buradan buraya akmış ama bal olarak değil. Şöyle daha sıvı bir şekilde bir şurup gibi bir şey oldu. Şimdi Asya'cığım bu akşam bir kaşık, yarın da bir kaşık içeceksin. Asya'nın boğazından bebeğim yutkunamıyor. Ay surata bak canım benim. Kuzum benim. Bir tane. Hadi bakalım. Alalım bir tatlı kaşığımızı. İyi misin? Yutkun bakayım. Kötü mü çok? Yutkunmak istemiyorsun değil mi? Bir şey ağrıyor. Oy canım benim. Şimdi hemen içip yatacaksın. İnşallah sabaha geçecek. Senin çok kötü bir acı var. Evet anne. Ağrısından ağladı. Yutkunma şeyinden ağladı. Hani böyle yutkunmak isterseniz yutkunamazsınız ya. Ona ağladı bebeğim. Ay haydi görüşürüz.
Haziran. Biz Mart'ta mıyız? Hiç aynı evden gitmiyorum. Biz Mart'ta mıyız? Biz Mart'tayız. Güzel. Mart'ın kaçında? Mart'ın 10'u mu bugün Onur? 11. Ocak, Şubat, Mart, Biz Nisan, Mayıs. otobüsle Haziran. geldik. 3 ay var. Neye? 3 Ha, ay okula. var. Anneme gidiyoruz şimdi. Hava çok güzel. Ay parıl parıl. Başla. Öyle bir şey demedi. Ne o, saçını mı istiyorsun? Daha mı istiyorsun? Ha? Evet, güzelmiş. Boş ver. Yok. Bas bakalım. Sus, ben çalıyorum. Sus. Heh. Şu anda ben çalıyorum. Bak, her şeyin farklı sesi var. Güzelmiş. Çok güzel. Bu kadar. Görüşmek üzere. Herkese merhabalar. Bir pazar günü klasiği olarak annemden pazara gittik ama bu sefer gerçekten çok azıcık şey aldık. O yüzden kısaca iki haftadır falan hiç çekmiyordum size. Bir videosunu çekeyim dedim yine. Ben şöyle şu biberlerden aldım. Kilosu 3 liraydı ikisinin de. Karışık. 1 kiloya yakın toplamda bu biberlerden aldım. Çeri domates aldım. Kilosu 4 ya da 5 liraydı. Çok güzel. Kokusu falan güzel. Ondan sonra annem bir karton 15 liradan yumurta aldı. 1 kiloya yakın patlıcan aldı. Patlıcanın kilosu 3 liraydı. 2 lira kilosu ıspanak aldı 1 kilo. Ondan sonra bir de şöyle zeytinyağlı için servis tabağı istiyordu. Şöyle birazcık derin. Şöyle kilosu 5 liradan 2 tane bu tabaklardan aldı. Ondan sonra ben Asya'ya atlet arıyordum. Şöyle askılı penye klasik atlet aldım. Asya'ya 3 tane. 3 tanesi 10 lira. Bir de son olarak bizim burada bir pastanede benim eskiden beri çok sevdiğim üzümlü kırık kırak gibi bir şey, böyle sert bunlar, böyle kuru. Çok seviyorum ben bunu. Görmüşken bundan alayım dedim. Bunun da fiyatı 4 liraydı. Bunu aldım. Aldıklarımız bu kadar. Gerçekten değil mi? Bu sefer çok az şey almışız. Öyle. Haydi görüşürüz. Asya birazcık keyifsiz, hasta gibi. Ona bakayım ben. Anne bak. Annem yemek için bize kıymalı iç hazırlıyor. Ayranla bundan yiyeceğiz. Şimdi baharatlarını atacak. Evet, yalancı lahmacun gibi bir şey. Evet. Değil mi? İşte aynı şey sonuçta. Biz ekmek arası yapacağız. Ayranla yiyeceğiz. Şimdi Evde erkekler olmadı mı rahat bütün istediğimiz yemekleri yapıyoruz. Kekik mi o? Ne kekik yakışır. Pul biber at. Acıysa ama çok atma, Asya yiyemez. Bu çok acı değil ama yine de atmayalım. Tamam. Biraz da tuz atmadın mı hiç? Uzatmadım. Tuzunu at. Ve karabiber. Bu karabiber mi? Hı hı. Bu da karabiber. Gaga biber. Gaga biber diyordu ya Ege. Şimdi domateslerle onu sulu yapacak. Güzel yapacak. Domatessiz olur mu hiç? Domatesle de koymayalım mı? Böyle çok güzel olduruyor da. Böyle de börek içi gibi oluyor. Bu börek içi. Evet. İçli köfte içi gibi oldu. Evet. Aa, sen aldın mı tahta? Aldım tabii. Nereden aldın? Kasımpaşa. Çarşıdan.
En güzel Kasımpaşa. Yine döndün dolaştın, örtüyü de oradan aldın. Kasımpaşa'dan şaşma ya, vallahi billahi yok. Birazını alacağım bunu. Evet. Domatesi de Hepsini koyunca sulandırmayayım çoğalacak, dedim evet. yani. Buna kahvaltıda da Asya da çok sever. Ne? Kahvaltıda da bunu yumurtada az kırılır. yani. Ha. Değil. Bayağı da yaptım. Çok kıyma oldu çünkü. Çok vardı. Dedim hepsini yapayım biz. Yani o bir yemek de yapabilirsin onunla. Bezelye bilmem ne. Gerçi bu yemek yapmazsın. Annem pazardan bu sefer azalma sebebi de kardeşim akşamcı çalışıyor. Yani akşamcı eve akşam yemeğini yemiş olarak geliyor saat olarak. O yüzden de annem kendime yemek yapmıyor. Doğal diyet yapmak zorunda kalıyorum. Doğal diyet. Mecburiyet. Tamam, bu böyle sulansın. Bunları niye atıyorsun onları? Doğru. Asya'm uyudu birazcık, hasta gibi. Ha biliyorum anne, o da güzeldir. Tuzsuz. Uyuyor. Ha, tuzsuz bir peynirdir mozzarella. Hiç güzel değil. İşte Suyun içinde, poşetin içinde çıkardım. bizim içimiz hazır. Haydi bakalım. Annem sırf yeni tabağını kullanmak için buna bir makarna servisi yaptı. Bak şimdi. Çok güzel. Tabaklarıma güzel anne, derinliği çok güzel. Harika. Derin olması Evet. güzel. Sığ tabağı ne yapayım ben? İşte. Sadece görüntü. Hiçbir şey Evet, o sığmaz. kareler hiçbir falan şey öyle olmaz. ama işte. Ama Çok kötü. bunu alalım. Hadi bakalım, afiyet olsun. Haydi afiyet olsun bize. Al afiyet olsun. Ver onu bakayım. Merhabalar. Biz annemden geldik. Bugün biraz erken geldik çünkü Asya yattı. En son yatıyordu. Kalktı. Böyle boğazı ağrıyor. Bir böyle tuhaf, halsiz. Ama boğazı ağrıyor. Yani yutkunamıyor. En son kahvaltı etmişti. Sonra evden çıkmadan önce öğlen bir puding yemişti. Sonra hiçbir şey yemedi. Şu anda saat 8:30. Orada da yiyemedi. Çünkü boğazı çok kötü. Onu yarın doktora götürmem lazım. Çünkü şimdi ben ateş düşürücü, ağrı kesici vereceğim. Yani ateşi yok çok şükür de, hani o ilaçlar zaten öyle ya. Ama antibiyotik bir durumu var mı? Onu tabii ki doktor karar versin. Ben kafama göre vermeyeyim dedim. Çünkü kulağında da bir böyle hafiften tıkanıklık ve ağrı olduğunu söylüyor. Dolayısıyla bütün hepsi bir oluyor yani. Burun bilmem ne birleşiyor, boğaz. Her neyse, onu yarın doktora götüreceğiz. Geldim annemden. Annem torbalar doldurmuş yine bana. Dur. Bir dakika. Annem neler verdi? Oradan yine gelirken Asya'yı yemediği için bu kadar da kıyma kalmıştı zaten. Asya belki yer diye bunu koymuş. Bir tane şöyle küçük boy menemenlik verdi. Ondan sonra bir tane Dardanelto'nun kardeşim iş yerinden satın alıyor, getiriyor evde bulunsun diye. Ton balığı bir tane bundan verdi. Ondan sonra yoğurt yapmıştı. Benim için de bu küçüğü yapmış. Bunu verdi. Domates sosum bitti dedim. Kendininkin daha bitmemiş, onunkisi. Şöyle 2 tane domates sosu verdi. Evet, şimdilik verdikleri bu kadar. Sağ olsun, zaten her gidişimde sizlerin de mutlaka öyledir. Annenize her gidişinizde illaki bir eliniz boş çıkmaz değil mi? Şu ıslak mı ne bu, anlamadım. Şöyle bir sileyim şunun etrafı. Buhar mı, ıslaklık mı? Öyle yani. Şimdi ben bir Asya'ya bir süt ılıtacağım. Bakalım, belki birazcık iyi gelir boğazına. Sonra bir de ağrı kesici ilaç vereceğim. Sonra yatar zaten. Sabahta doğru
doktora. Haydi görüşürüz sonra. Kuşum sütünü içiyor. Bunu da giydirdim üstüne böyle. Bu çok güzel sıcak tutuyor böyle insanı. Asya'cığım şunu birazcık kısık sesle dinlesen olmaz mı? Dondurayım. Ne yapıyorsun? İyi misin? Boğazından konuşamıyorsun. Değil mi? Hı. Bu ses bile insanın boğazını ağrıtır. Ne biçim bir ses bu? Kafan şişmiyor mu? Canım benim, hadi iç sütünü güzelce. Hadi benim akıllı meleğim. Ilık değil mi? Çok sıcak değil. Zor mu yutuyorsun? Kurban olurum. Hadi. Kurban olurum. Canım benim. Ne? İçilecek. İçilecek başka ama Asya. Hiçbir şey yemedin. İlacı ben sana nasıl vereceğim annem? Hadi. Küçük küçük. Çok minik. Çok minik. Bak ya da böyle bir kere de içsen daha iyi olur mu dersin? Böyle ağzına büyük bir lokma alıp. Sanki hem bırakıyor. Sıkılıyor zor tutuyorum ya. Tamam işte. Bu kayıp gidecek hadi ama hiçbir şey yok şeyinde, midende. Canım benim. Daha iyi değil mi? Böyle orayı böyle büyük geçiyor. Daha iyi. Yavaş yavaş. Canım benim ya. Ay ay hadi acil şifalar versin benim kuzuma. Yarın belki doktora gideceğiz arkadaşlar. Belki değil annem, gideceğiz mecbur. Mecbur, sana ben kafama göre antibiyotik veremem. Eğer o noktadaysan antibiyotik alacağız doktordan. Hadi görüşürüz. Canım benim. Sen sallanma, kurban olurum, sen sallanma. Asyam yattı. Süt içti. Ilık bir süt içti. İlacını içti. Şöyle 2 tane yastıkla yatırdım. Çünkü galiba böyle bütün olarak yatınca boğaz daha kötü rahatsız oluyor. Hem bir öksürük falan gibi bir şey oluyor anladığım kadarıyla. Öyle değil mi anneciğim? Dümdüz yatınca yani öyle oluyor. Böyle 2 yastıkla yatırdım. Birazcık daha iyi. En azından uyuyabilsin ki güzelce vücudu dinlensin, değil mi bebeğim? Daha iyisin değil mi anne? Canım benim. Öyle yani. Bizden bu kadar şimdilik. Bugün de böyle oldu. Biraz hastalıklı. Bugünlerde böyle biraz değişik karakollar bilmem neler, böyle tuhaf bir günler yaşıyoruz. Bakalım. Hayırlısı diyelim. Öptük çok sizi. Görüşürüz.